Limping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako po si Winter Alta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 3 anyos pinakaaki na biktima nin paputok sa nakaaging holiday season. First-time Job Seekers Assistance Act makusog na ipapautob kan Civil Service Commission Bicol. Selebrasyon kan ikasanggatos na taon kan Santa Rafaela Maria naging solemne. 6 anyos na aki, gadan, matapos malamo sa sarong salog sa Maanito Albay. Sa lado nasyonal, submarine drone na nakuha sa kadagatan kan Masbate papaimbestigaran sa Senado. Dole, hinagad sa mga minimum wage earner na mag-avail kan AKAP. Mga benefisyaryo kan AKAP sa saraon in Marahay kan Dole. Ribo-ribo ang naapektaran kan maraot na panahon sa nasyon sigon sa OCD. Sa ibang nasyon pag-aresto sa kan Iran sa Italian journalist na si Cecilia Sala pigaditan na magdaran in tension sa Italia. Baretang Sports, Barangay Ginebra, pinaluhod ang San Miguel Beermen sa saindang laban sa nagpapadagos na PBA 49th Season Commissioner's Cup. Ngunyan sa detalyes kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 3 anyos ang pinakaaki na biktima ng paputok sa nakaaging holiday season. Siguro ini sa Surveillance Bulletin No. 14 kan Department of Health Bicol kung saan nagsapar nin born injury ang aki sa Mercedes Camarines Norte dalan sa 5-star dahilan para idalagan ini sa Camarines Norte Provincial Hospital. Makaagi na matawan na ini magkakanigong pagpababulong tulos man ining nakauli sa sendang harong pinakagurang sa naarestong fireworks related injury hali sa Libanan Camarines Sur kung saan ang biktima sarong 75 anyos na lalaki na nagsaparman nin eye injury dalan sa Quitis asin naka-admitir sa Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. Basado sa datos kan DOH, pinakadakol sa mga nabiktima ng paputok ang mga lalaki na may edad 7 sa 12 anyos. Sa ngunyan, nasa 60 na FWRI o fireworks-related injury sa Kabikolan, 19 kani anali sa Camarines Sur, 14 sa Albay, 11 sa Camarines Norte, 7 sa Legazpi City, 7 sa Naga City, asin saro sa Sorsogon, asin Catanduanes. Maigot na ipapautob gan Civil Service Commission Bicol ang Republic Act No. 11261 o ang First-Time Job Seekers Assistance Act. Sigun sa CSC Bicol, sa irarom ka nasabing lay, ang mga first-time na mahanap nin trabaho, ang libreng makakakuha nin sarong certification of eligibility asin sarong authenticated. Alagad kun mahagad nin dugang na kopya, kaipuhan na nindang magbayad nin tig-100 pesos an kada kopya, mantang 50 para sa pagpa-authenticate. Para sa siisay man na aplikante,
na nagkaklamar bilang first-time job seeker an kaipuhan na magpresentar nin oath of undertaking as in barangay certification. Kasabay kaini, dapat sindaan na Filipino citizen, aktibong nagahanap nin trabaho as in nakaistar sa sarong barangay sa laog nin 6 na bulan. Pig ko konsiderar na sarong modelo nin malinig, efektibo asin silag na paggamit nin fundo kan gobyerno an ayuda para sa kapos ang kita program o AKAP kan Department of Social Welfare and Development. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Ilisaldico, ang programang ini nagpapailing na posible ang gobyerno daing mancha nin corruption. Sigun sa iya, ang AKAP patunay na posible ang zero corruption sa paggamit nin fundo kan gobyerno. Sigun sa report kan DSWD kan 2024, maabot sa 5 milyones na Pilipino ang nakinabang sa AKAP. Nagtaong programa ng 5,000 pesos na tabang finansyal sa kada beneficiaryo gamit ang 99.3% kan kabilugan na 26.7 bilyones pesos na budget kaining. Sa tao ka nalangkaw na inflation, ang AKAP iyon naging sarong epektibong solusyon para mabawasan ang pagtios kan mga pamilyang Pilipino. Mientras na kinuntistar ni Kong Saldi ang nakaaging administrasyon kung papaano ginamit ang fundo kanasyon kay ito. Sinabi niyang kung nagibo, iningon yan, natatadaini nagibo kay ito. Kapot pa niya kung ang fundo napaduman sa confidential fund o sa 27,000 na extrajudicial killings. Dagdag pa niya na kaipuan bang panimbagon ang mga responsable sa paggamit kan fundo kanasyon sa pagkawara kan mga inosenteng buhay. Sa ayon tanawan doon ang importansya kan epektibong administrasyon imbis na puro kritisismo sana. Sinabi niyang ang kritisismo na daing aksyon ribok sana. Mantang ang iba nagtataram, ang AKAP nagsiservice hearing kani ang nangyayari kapag pigiinot ang interes kan tao kaysa sa politika. Ngunya na taon, plano kan AKAP na matabangan ang pinabagong 5 milyones na Pilipino. Siniguro ni Kong Saldi na ipagpapadagos niya ang pagbusol ng mga programang nagpapromotir ng transparency, paninimbagan o accountability asing onestong pamamahala. Gadan ang sarong 6 anyos na aking lalaki matapos ining malamos sa salog na minakonektar sa barangay Itba asin barangay Kawit kan Manito Albay. Sa impormasyon ay panluwas kan Bureau of Fire Protection kan Manito, nag-ururon ang biktima asin mga kakawat kaini na mga rigo sa salog alagad dain na malisyahan na nawawara na ang biktima. Makalihis ang nagkapirang oras na i-report ang insidente asin nakapagresponde ang mga autoridad. Kan makuha ang aki, idinalagan pa man sa pinakaharaning ospital alagad dain na ini nakasalbar pa. Sangunya, nagpapadagos ang investigasyon kan mga autoridad. Naging solemne ang selebrasyon kan ikasanggatos na taon kan Santa Rafaela Maria. Kasuwapon, ginibo ang banal na misa sa ACI Chapel sa Santa Rafaela Maria Students Home sa Barangay Sagpon, Daraga, Albay na pinanginutan ni Reverend Father Luigi Digyam Batista. Sigun sa Congregation of the Handmaids of Sacred Heart of Jesus, nagpuon ang Santa Rafaela Maria kan Enero 6, 1990 o 1925 asin sa kungunyan padagos sining pinagtibay sa paagi kan masararom na pagtubod sa mahal na Diyos asin pagserbi sa komunidad. Nagpapasalamat man ang kongregasyon sa mga nagsuporta asin nakisumaro sa nasabing okasyon. Ginibo ang site inspection para sa ipapatindog na Philippine Coast Guard Academy sa Barangay Misibis, Bakakay, Albay. Pinanginotan ini ni Chief of Coast Guard Staff Hostilio Arturo Cornelio, kasabay si Commodore Ivan Roldan asin mga tauhan kan Infrastructure Development Service. Ang nasabing inspeksyon, may katuyuhan na aramon ang progreso kan konstruksyon kan akademya na ipig ko konsiderar na sarong makasaysayang lakdang para sa Philippine Coast Guard.
An pagpatindog kan Philippine Coast Guard Academy sa rehiyon kan Bicol sarong estratehikong desisyon para pakusugon ang kakayahan kan PCG sa paghahanda asin pag-ensayo sa padagos na pagtaonin seguridad sa kadagatan, partikular sa lado kan maritime security asin disaster response. Iyan ang primerong kaptang kan Bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal.
Pigbubusol kan Senado ang sarong investigasyon may kinaraman sa submersible drone na nakuha kan mga parasira sa karagatan kan Masbate kanakaaging simana. Kaya badigdi ang posibleng mga seryosong implikasyon kani sa maritime security asin pagsunod sa maritime laws ka nasyon. Nakatala na isumitir ang resolution sa Senado para investigaran ang insidente kung saan nakuakan sa rong grupo ni mga parasira ang drone na nagpapataw-pataw sa karagatan at sakop kan barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Kamautan kan investigasyon na aramon ang pinagalian asin mga implikasyon kan pagkakakuha kan drone sa satuyang kadagatan asin importanteng maaraman kung para sa ginamit ang nasabing device. Nagpapailing sa inisyal na pag-uugid na remote-controlled electronic device ang drone na pwedeng ginamit sa komunikasyon asin paglayag. Kumpiyansa man ang mga senador sa kakayahan kan mga inenyerong Pilipino na ma-reverse engineer ang drone kung kinakaipuhan. Kasabay kay ni tinawanin doon ang importansya kan pagsunod sa maritime laws kan nasyon kay reba na ang Philippine Maritime Zone Act o Republic Act 12064 asin Archipelagic Sea Lanes Law o Republic Act 12065. Ini-report kan Office of Civil Defense Intertropical Convergence Zone o nagpuon kan bago magpasko. Sigun kay OCD Joint Information Center Head Diego Agustin Mariano, nakaibahan digdi ang kumpirmadong tulong nagadan dahil nalunod sa Palawan, Eastern Samar asin Davao Occidental. Inireport man kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na 20 ang nakulugan asin duwa pa man giraray ang nawawara. Dagdag pa kan NDRRMC na sobra 400,000 na individual o sobra 130,000 na pamilya ang apektado kan maraot na panahon. Nasa 549 na pamilya o 2,366 na individual na presenteng nasa 19 na evacuation centers sa bilog na nasyon. Nagpatanid man ang OCD sa publiko sa darang danyos kan shearline asin Intertropical Convergence Zone na nagdaranin grabe asin padagos na pag-uran asin kausa kan pagbaha sa nagkapirang rehiyon kan nasyon. Hinagad man kan ahensya sa mga lokal na gobyerno na magpreparar nin mga preemptive evacuation sa panahon nin kalamidad. Pinatanida ni Albay 2nd District Congressman na Joey Sarte Salceda, pamayo kan House Ways and Means Committee, ang liderato kan Maharlika Investment Fund na naiipaglawas ang deal kani sa National Grid Corporation of the Philippines. Según na kani na babayadan ang nasa 200 bilyones pesos na disallowed expenses. Ipinaliwanag ni Salceda na ang lalaugan na deal o kasunduan sa pagultanan kan Maharlika asin NGCP sa rong lakdang para gibo na lehitimo ang sendang aksyon na disadvantageous sa mga tao asin gibuhon ang State Investment Fund na co-liable sa sendang 200 bilyones pesos na disallowed expenses. Nakatalaan naman ang magpaluwas ng desisyon ang Energy Regulatory Commission. May kinaraman sa nasabing issue. Idinugang pa ni Salceda na kadaklan sa mga expenses o gastos na ibugtak sa advertising asin iba pang gastuson na dai sa core business kan NGCP. Sinabi ni Salceda na dahil igwang monopolyo dahil nakaipuan na magpa-advertise. Sinabi kan kongresista na ang gigibo na investment bago ang refund magdadaranin overpriced na shares kan NGCP. Tinawan ni doon ni Salceda na pigbibilog na kan House Technical Working Group ang propestong lakdang may kinaraman digdi. Sigun sa ekonomistang kongresista na mantang pigdedesisyonan pa kan ERC, ang issue sa ngunyan may kukonsiderar na raw deal. Nakatala na magkondukta nin pagdangog ang House Tax Panel sa koleksyon kan NGCP franchise tax asin ang implementasyon kan ERC Resolution number 10 Series of 2023 na nagpupugol sa franchise tax na may pasa sa mga konsumidores.
Pig-inganyar ni Department of Labor and Employment o DOLE Undersecretary Benjo Benavides ang mga minimum wage earner na mag-avail kan ayuda sa kaposang kita program o AKAP. Sigon kay Benavides, ang nasabing programa talagang ginibo para matabangan ang mga obrerong nagsusweldo nin minimum wage as in below minimum wage. Ang kontrobersyal na AKAP sarong Government Assistance Program sa irarom kan Department of Social Welfare and Development o DSWD as in National Economic Development Authority o NEDA. Sigon kay Benavides, pwedeng makakuha ang mga obrero nin salary certification gikan sa indang mga employer as in isumitir ini sa DSWD. Gabos na aplikasyon sa saraon susugman sa pigsusunod na guidelines sa implementasyon kaini. Digdi hihilingon kung mapasar sinda asin dagos na magiging benepisyaryo. Sigun pa sa DOLE official na kung magiging benepisyaryo ang mga ini, ipupublikar man sa saindang mga record asin pwede ining mahiling kan Commission on Audit o COA base sa trabaho kaining pag-audit kan mga pampublikong pondo. Base sa 2025 General Appropriations Act na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ang AKAP may pondong 26 bilyon pesos para sa 2025. Sa ibong nalaro, siniguro kan Department of Labor and Employment na maagi sa matinding screening o pagsasaligsig ang mga makikinabang o mga beneficiaryo kan AKA program kan gobyerno matapos na pagbirion ni Presidente Bongbong Marcos ang tulong ahensya para mamahala sa fundo kan gobyerno. Sigun kay Labor Undersecretary Benjo Benavides na mapautob nin mga guidelines ang Department of Labor and Employment, Department of Social Welfare and Development as a National Economic and Development Authority para masigurong ang mga karapat-dapat na mga beneficiaryo na ang makikinabang sa fundo base sa provision na nakapalaman sa 2025 General Appropriations Act. Ang mga obrerong answeldo dahil malampas sa minimum wage rate ang kwalifikadong makaresibinin AKAP. Magtataramangan ang DSWD asin ang siyendang ahensya sa pag-aram sa mga aldawan na obrero na nasa minimum wage ang sweldo, pati na ang mga obrero na mas baba pa sa minimum wage ang pagkisweldo asin ini kay puan patunayan sa paagi kan pag-issue nin sertifikasyon kan siyendang employer o organisasyon bilang patunay kan siyendang aldawan na sweldo. Sinabi niyang mas madali maaraman kung kwalifikado ang sarong beneficiaryo asin dakol na pagkakataon lalo na kan panahon in pandemya na nakakuanin ayuda maski dai sa laog kan guidelines kaya ipinauli ang mga naresibinindang ayuda. Nagpatanid ang Department of Justice o DOJ sa mga foreign Philippine offshore gaming operators o POGO worker na posible sindang ma-blacklist kung dai magsuko. Sigun sa Bureau of Immigration, 22,609 pasana sa 33,863 na foreign POGO worker ang naglayas na sa Pilipinas bago ang Disyembre 31, 2024 na deadline. Gustong sabihon kaini, nasa 11,000 na foreign POGO worker pa ang nasa nasyon. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makusog na panindugan kan administrasyon. Napakusugon ang operasyon kontra sa mga non-compliant POGOs. Magigirumduman na sa iyang State of the Nation address kanakaaging taon, ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos ang pagban sa gabos na klase nin POGO sa nasyon dahil sa pagkakaimbwelto sa man iba-ibang klase nin krimen, arog kan human trafficking asin scam. Barata huli sa ibang nasyon. Posibleng magdara ng tensyon ang pagkakadakop sa 29 anyos na Italian journalist na si Cecilia Sala matapos arestaron sa Teheran, Iran. Sigun sa nagkabarang mga report hali sa Italia, dinakop si Sala kan Disyembre 9, 2023 mantang nagtatrabaho sa Iran gamit ang sarong regular visa na para maging journalist duman. Ang pagkakadakop sa iya sinyal para magsimbag ang Ministry of Foreign Affairs kan Italia sa paagi kan pigapod na Iranian o sa Iranian ambassador kini sa Italy.
asin maghagad nin tulos na pagpapalibre kay Sala, asin tinawan nin doon ang pangangiipo kan magkaustisyang pagtratar, asin pagrespeto sa diretsong pantawo kay ni. Bago pang malinaw kung anong partikular na pagsuway ang ginibo ni Sala, may mga report na sa iyang pagkaka-arestar, posibleng may kinaraman sa iyang podcast episode na nagtutukar sa isyu kan pangyayaring politikal sa Iran. Sigun sa report, nakakulong ini sa sarong karsel na may malipot na temperatura asin nakabukas man ang neon light asin dai pigtatao ang mga pangenot na bagay aro kan sa iyang eyeglass. Apero digdi ang sa iyang akses sa luwas limitado man asin haros wara siyang pagkakataon na makipaghuron sa ibaduman. Hinagad kan Ministry of Foreign Affairs kan Italy na tugutan ang mga empleados kan embahada sa Teheran na bisitaon si Sala asin darawon sa iya ang mga bagay na magtataoning ginhawa na garong de kay ni nakakamtan poon kan ini mapreso. Baretang Sports, dai pinaporma kan Barangay Ginebra ang San Miguel Beermen sa score na 93-81 sa saindang laban sa PBA 49th Season Commissioner's Cup. Nangen sa pagana, kan Ginebra si Troy Rosario na nagrehistro nin 22 na puntos asin 10 rebounds. Igwaman nin 19 puntos si Justin Brownlee mantang 15 puntos, si Stephen Holt asin 11 puntos man ana erehistro ni Japet Aguilar. Igwa ng 5 gana asin 2 daog an Ginebra, mantang an Beermen may 3 gana asin 4 na daog. Mientras na tinapos na kan Meralco Bolts ang 2 magkasunod na daog matapos malusutan an Eastern sa score na 88-83. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngunyan na daw ni Lunes. Northeast monsoon ang nakaka-apekto pa man duman sa Northern Luzon, samantalang shear line ang nakaka-apekto man sa eastern sections kang Central asin Southern Luzon. Samantala, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na paguran, asin pulupulong pagkikilat pagdaguldon lang inaasahan sa probinsya kang Camarines Norte dahil man sa epekto pa man kang shear line. Samantala, ang nakakadang parte man kang Bicol Region, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulupulong paguran o pagkikilat asin pagdaguldon. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Pinatay agwat kang temperatura sa maghapon on 23 hanggang 29 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:09 ngunyan nin aga, masulo pa dyan na alas 5:33 nin hapon. Alipo di sa Dios ni Pag-asa, Ariel Sambujo. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na primerong Lunes kan taon 2025. Sa pagkarakan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Jun Napoles sa Laro Teknikal asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Terrell na nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon.